Чечексем вырӑнне ачасем. Чӑваш Енри шкулсенче кӑҫал та вӗренӳ ҫулӗ ҫак акципе пуҫланӗ. Ытам тулли тӗрлӗ тӗслӗ ҫеҫкесем вырӑнне авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗренекенсем учителе пӗр чечек ҫыххи парнелӗҫ. Перекетленӗ укҫана йывӑр чирлӗ ачасене пулӑшассипе ӗҫлекен Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фондне куҫарӗҫ. Тӗп хулари 50-мӗш шкулти саккӑрмӗш Б класс ертӳҫи Юлиана Константинова та хӑйӗн вӗренекенӗсене ҫак ырӑ ӗҫе хутшӑнма сӗннӗ. Ачасем те, ашшӗ-амӑшӗ те чирпе асапланакансене пулӑшасси темиҫе кун илемӗпе савӑнтаракан парнерен пӗлтерӗшлӗрех те хаклӑрах пулнипе килӗшнӗ. Халӗ кӗрхи пӗрремӗш уявра класа пӗртен-пӗр чечек ҫыххи илем кӳрӗ. Ҫав хушӑра чирлисем патне тем пек кирлӗ эмел е халиччен тӑванӗсем туянма май тупайман медицина хатӗрӗ ҫитӗ. Класӗпе пухнӑ укҫан перекетленсе юлнӑ пайне вара ашшӗ-амӑш комитечӗ фонда куҫарӗ. Ыркӑмӑллӑх акцине 50-мӗш шкул хастар хутшӑнать. Кӗҫӗн классене вӗрентекен Анастасия Львова, сӑмахран, ачасемпе пӗрле пиллӗкмӗш ҫул ҫак пархатарлӑ ӗҫе хӑй тӳпине хывӗ. Йывӑр диагнозлӑ ачасене кӑшт та пулин пулӑшма, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсене хавхалантарма тӑрӑшатпӑр. Пӗлӳ кунӗнче, авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче, эпир чи малтанах ачасемпе ырӑлӑх урокӗсем ирттеретпӗр. Ачасене мӗн пӗчӗкрен пӗр-пӗрне пулӑшма, йывӑр саманта лексессӗн ал пама, ырӑ пулма, пысӑк чӗреллӗ ҫын тума вӗрентетпӗр. Эпир те ашшӗ-амӑшӗ ҫак акцире хавхаланса хутшӑнатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек акцисем ирттерни вӑл пулас ӑрӑва та, пирӗн ачасене те воспитани парать. Вӗсем ҫак ырӑлӑх ӗҫӗсене курса хӑйсем те ырӑ тума вӗренсе пыраҫҫӗ. Акцире хутшӑнатпӑр эпир иккӗмӗш ҫул. Пире питӗ килӗшет. Икӗ класра та ман ик ача класӗнче те эпир питӗ, икӗ класӗнче те эпир питӗ хастар хутшӑнатпӑр. Ачасем юратсах хутшӑнаҫҫӗ. Укҫа пухни вырӑнпах выртакансене чире парӑнтарса ура ҫине тӑратаймасан та пулӑшӑвӑн витӗмӗ пурах. Ҫак кун 50-мӗш шкула тӗлпулӑва килнӗ Луиза Мальцева Аня Чижова ячӗллӗ фондпа виҫҫӗмӗш ҫул ҫыхӑну тытать. Кӗҫех 15 ҫул тултаракан мӑнукӗ ДЦП чирӗпе асапланать. Вӑл пирӗн выртать. Ни лармасть, ни тӑмасть. Апат-ҫимӗҫ енчен ним те ҫиейместпӗр, только ҫак тухтӑр каланӑ апата кӑна ҫиейӗпӗр. Апачӗ вӑл хаклӑ. Ҫавӑнпа ҫак фонд пулӑшнипеле майлашса пыратпӑр. Ытти ачасене те питӗ пулӑшать. Мӗн чухлӗ калаҫатпӑр, вот ашшӗ-амӑшсемпеле ҫыхӑну тытатпӑр. Пурте питӗ тав сӑмахӗ калаҫҫӗ ҫак фонда. Пурне те пысӑк пулӑшу кӳрет, питӗ пысӑк пулӑшу кӳрет. Коляскӑсем илеҫҫӗ. Ҫак пуҫарӑва шкулсем кӑна мар, республикӑри садиксем те тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ. 2017-мӗш ҫултанпа чечексем вырӑнне ачасем шухӑшпа килӗшсе ырӑ чӗреллӗ ҫынсем миллион ҫурӑ тенке яхӑн пухса ҫӗр ытла ачана ҫӑмӑллӑх кӳнӗ. Кӑҫал Аня Чижова ячӗллӗ фонд хастарӗсем шанчӑксӑр чирлӗ 29 ачана укҫан пулӑшма тӗллев лартнӑ. Акцие май пур таран ытларах педагогпа шкул ачине явӑҫтарса вӗренӳ ҫулне ырӑлӑх урокӗнчен пуҫласан мӗн тери аван пулмалла, теҫҫӗ волонтерсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.